Kapan ari, Yesus nerimo pesen amen Lazarus sakit parah. Lazarus ni samo keduo dulur betinonyo, Maryam samo Marta, bekawan baek dengan Yesus. Pas Yesus tau kabar ni, Dio ngomong cak ini, "Penyakit ni dak bakal selesai dengan kematian, tapi kagek gawak kemulioan untuk Allah." Yesus sayang samo kawan-kawannyo, tapi Dio nunggu di tempat Dio berado selamo 2 ari. Pas la liwat 2 ari, Dio ngomong ke murid-muridnyo, "Payu, kito balek ke Yudea." Uji murid-muridnyo, "Tapi, Tuan, tempo ari tu wong-wong di sano nak mbunuh Kau." Uji Yesus, "Lazarus dulur kito tu la tetiduk. Aku mesti mangunkenyo." Uji murid-muridnyo, "Tuan, amen Lazarus lagi tiduk, dio bakal sembuh dewek." Laju Yesus ngomong terus terang, "Lazarus la mati. Aku seneng kito idak di situ pas dio mati, supayo kamu bakal pecayo samo Aku." Pas Yesus sampe di kampung halaman Lazarus, Lazarus ni la mati 4 ari yang liwat. Marta pegi nemui Yesus, terus ngomong cak ini, "Tuan, amen Kau ado di sini, dulur aku dak bakal mati. Tapi aku pecayo Allah pasti ngenjokke apo bae yang Kau mintak dari-Nyo." Uji Yesus, "Akulah kebangkitan jugo keidupan. Siapo bae yang pecayo samo Aku bakal idup, mugola dio la mati. Setiap wong yang pecayo samo Aku dak bakal pernah mati. Kau pecayo pasal ni dak?" Uji Marta, "Iyo, Tuan, aku pecayo Kau iyolah Almasih, Anaknyo Allah." Abis tu Maryam sampe. Dio tesungkur di kaki Yesus, terus ngomong cak ini, "Tuan, amen Kau ado di sini, dulur aku dak bakal mati." Yesus nanyo cak ini, "Di mano kamu baringke Lazarus?" Uji dio wong, "Di kuburan. Dateng terus jingoklah." Laju Yesus nangis. Kuburan tu iyolah goa yang pintunyo ditutup batu. Pas Yesus sampe di kuburan tu, Yesus ngomong ke dio wong, "Golingke batu tu." Tapi Marta ngomong cak ini, "Dio tu la mati 4 ari yang liwat. Pastilah dio la busuk." Uji Yesus, "Bukannyo la Aku enjuk tau ke kamu, amen kamu bakal nyingok kemulioan Allah asal kamu pecayo samo Aku?" Jadi dio wong golingke batu tu. Laju Yesus nyingok ke langit, terus ngomong cak ni, "Aba, mokase karno Kau la dengerke Aku. Aku tau Kau terus dengerke Aku. Tapi Aku ngomong ini demi seluruh wong yang tegak di sini, supayo dio wong pecayo amen Kaulah yang ngutus Aku." Laju Yesus mekik, "Lazarus, metulah!" Laju metulah Lazarus. Dio masih tebungkus dengan kain kapan. Yesus ngomong ke dio wong, "Rewangi dio ngelepaske kain kapan tu." Banyak wong Israel pecayo samo Yesus karno keajaiban ni. Tapi pemimpin-pemimpin agama wong Israel ni jadi serik nian. Laju dio wong bekumpul untuk ngerencanoke cak mano caro supayo pacak mbunuh Yesus samo Lazarus.